Utpalguri BJP Mondolatum Amina Asai Hemalong Tong Sekotpen Perangke Mai Kipa. Kardom Nelibirta Life Tanbangpi Sami Rini Mailin Timongpi. Asmonang Ton Pen Birta Arjuponikta. Kiramtang Pai Pai Kora Trok Arni Angel Sonteron Pen Delimitation Apotak Press Meet Kipa Hu EM Richard Tokbi Dolomara Paraphan Tangnat Klemdunde Tek Tepu Akoi Kipi Apot VDC Chairman Sarkoi Rongpar Lapen BJP Klem Bangpu Bangpiatu Lamvoi Kipi. Lamvoi Kipi Hut EM Richard Tokbi ke Klem Tanga Saita ke Lakha Pon Jiaphan Angel Sonteronaphan Sodak Pen Kipachini. Hanboka Pen Robinson Killing Birta Live. Long si nilitum hanang hang lo. Lason nang hang hut nilitum ladak ke okor BJP party pen chodle kitun pukali. Adak nilitum long public leader nilitum long Dolomara senior leader mate Karbi Cultural Society Skongchun Bang Robinson Rong Par pen chenglok. Dak media cell tumta nilitum long nang dun lo. Lapen nilitum combine si damlo nilitum party Dolomara leader nilitum mane party cibu pepin si nilitum damlo pen hadak nilitum pinangan alam nilitum kininggi dunia an ke nilitum akorte Robinson Rong Par pen tami hadak un an ke ninggi dun lo lapen kopi pisi nang tumake siksak ma penitum hanar julo lasoteng pen nilitum hadak pudun lo nilitum alam kali Dolomara isu alam ke kapre ka party tumta nang ningge pidun Pini choro nahi. PPRCLC tumta nang ningge pidun. Kongres tumta ningge. Dolomara ke kusung galam ke nang ningge pidun. Lasi pini dak nilitum ke claim clip kali. Claim lu. Lepen na kado kawi kidam ke bang pencenglok kicho kujun kado ada angton khorchata. EM sa Richard Tokbi alang li sini tumhan nang rabdun lo. Lepen alang li angsong level ke kinian ke alang li claim lu. Depon se dame api bangke kupulang kopai kelang no son lo akam bangke nangchun chidar son lo api li tumhan ke haroghat si final lo puson se list nangklang delo list ke final kali ne kalang ne lake chini ne sita pini media atrupen bangke final puson sini tum dak teglong lo sita me ladak ne li tum labangsu delimitation puthak ke haroghat si final pe duit pu alam bang nilitum dak media long karjulong lege ke nilitum ko inut bahini pen chilang si local MSC fan nilitum ko chingkiam philu EM sa Richard Tokbi fa asi isi nilam nilitum ka chonuri kang du je yong si haroghat ele long pen itum han dak bugajan man unilu pulutang te public akinang nai akam ke revenue office lo asilo revenue office bangke non longlia pota ke en pencheng lok kadu gobe mane caste certificate kaulai ba PRC kaulai pencheng lok kadu we kinang gian ke AR office masik public tum kinang nai ke lailo aposi laso office bangke ni tum hanang terek pirinon pusi CM sar phani tum chuning rijam lo asi CM sar nang kroile lo solam the putha nang kroi si je haroghat ele nang tum puri lok pustame lake only wood ki jok si MLA fansi jok chapo baki kini kam an bangke dak selunian aero office lapen bogajan SG office si chunpon pu kubang si CM ngi chak don lo lapen tum ta claim lu ati Dolomara long te o kor BJP jumle du chot kalimati Dolomara long ke pini haroghat kidam juike dolo BJP avokas jumle kisung chot la kalimati apo si chini lo la so po si pini PSLC tumta claim lo la tumta je kathar claim lo kongres tumta claim lo sita unide lo saat itu unide lo pote la ke kupilang pili so po joni si pini sa Richard phani tum pin memre nang ko ba ago Richard Tokbi hello akyap anai nang Richard Tokbi nang kiti claim rong po alang le fansi koira nang ko ma apo alam mang wila da ngasi lahai bangke ili tum cibuji siroi nang ji apo si pini Richard Tokbi fan je laan akoi kipi je pini kapret development alam sabi alang de puthak pinangan pulo ahok lo alang li kidam tang ningkan phoke KDF independent men pulo EM tawe claim ni de lo sita me claim lo muni tum
Baik tum dalam rat tum tai tum labang solam mang cini nam nahi. Je alang li ki claim kli akam si lakha cho. Ki claim akam people lakha ke dia. Ki claim akam ta lakha thale. Doktor numamumin phan puno. Richard tok bi puno. Ki claim akam da dumati. Ki claim kli akam lakha cho pulutang te lake ahok lo. Ki claim akam an ke lake pini pip joy lo. Pini soft tum ta thek prong lo la. Pini la dak ili tu madung het dak cultural office along tame cultural office ta dolo lapen ke dak open state ta dolo ajar party nu dak se meeting do bomlo lapen hadak festival kilun ke kanadim ta open gallery ta dolo ladak lat dolomra taunang bong ta solar light pakar bong banglo hospital ta borbeta pu ekdom muni tum kidam kasik sak ko an ke sung dolomra wande lo no Anki dolomra wande tang bong alom doktor abi nurse abi pusi ekdam muni tum hangju hangai hospital wande mathang tawi pu borbeta long kirdam check parok tumen ko anne kichi bong na ni tum leader ta tuma tuwa nang rang kha check cha dolomra chot chileng long li ponta na nang pa siksa dulu ni sitame pini doktor bang thom thom dak ju kalima doktor bang thom non dak hadak bang thom doktor dak bang lablo nurse dona dak bang lablo medicine ganon dak sebang lablo non pini itum da dak borbeta long biya doktor hospital ta itum dak tuan dalo asi kiklem tanga kam ta hisab ta hai lakha ta kiklem kle kam lakha re chokche hospital ke sigilang ke chilang muni ta pran ka busai ni hormu la hello muni ta kinang nai lo latali tum dum sinawan pidalo oh press conference kehang ponlong nang chitong dun BJP Mandal Committee President Singnar Taho, Mongor Singh Terang Town Committee Chairman, BJYM President, Mandal Secretary, Lapen Senior Leader Tarjan Terang, Pen Chenglok Kadoi Da Kacitong, Kadoi Cingkona Korting Yutuman, Nasipini Nilitum Ladak, Tong Sikot Pen, Nilitum Press Conference Hang Nangkok, Alam Tegala Hello, Nasi Nilam Te, Jaya Perang, Nili Perang Ke, apitung nung hantan nili akiru pipar piglo alang tum nili tum kiphateng pen nili tum long nang kitong dun tegapot asipini nili tum jasmet pet nili tum bangso press conference kepadunang ko alam tegala hello je kedamtang election chief commissioner of India ahin pen delimitation aputhak alang li paklang ponlo Assam delimitation along itum Karbi Anglong district Angbong itum Bogajan elita ilitum Hauraghat elilong Parlu Pondet Polam Teputhak dak pangdak ponlo sila so puthak nitung ke unangan ke klem pondolo sita chunu ni delo sita mela so puthak kadowe lang tarli pameka ke lapen ke kopi ko son se ke un ema la solam teputhak Larda kalam cini ni aku lone mante keninggi cinam lone sinda ni tuma korte Anderson teron alang lihin pen perangke amai phasi ilitum duar bogri MSc mate education in charge sa Richard Topi alang liphan akoi ki pipon ko thak ilitum pini lam klar ki di phansin tum dak chingrum lo alam thikala hello alang li pinangan ladak akoi ki pipondu delimitation puthak de Richard Tokbi claim dun thektherat alang li ki claim dun thekthei pena jok EMR pu pena chi onangi tape alang li phan saiti ki rongo lasor pu claim thekthei te puanta alang li phan labong so kapenem pondu tot non ningkan siwelang li kupuselang li ta claim pachitang po PU open selang li ta claim po kadugo ipanta Sakuri, ahok lo tima. Kapre ka department along sakuri kilong dun kom lang. Talang ni tabori dun mom lo. Sita education department non ta. Mane sikai sisi tangka cross repeal sin non ta dolomara long lokta. Bang proxiner ke pa sakuri long alu. Primary teacher lata regular post. Contractual kali. Bilidi rong pi bilison rong hang pen cenglok, manai rong pipi pen cenglok. Na kumamam yung kadugo Clinton
penceng lok pinang ala son taksi bang trok senior ke muni dolomara long non masa long lata mane contractual kali lata regular post wonte akai silong se lang tumke sakuri establish tanglo la so se cheng pon monglo la pen arjulong lai tum sekai si tangka pinang ni cross repin pinang tum lai sakuri ta milong lo la non tiat ke pitung non ta ulan pinangan tum mathake tiat ke pas posigulong kali tiat ki isi certificate cha tiat ke lagi isi appointment letter kali ati non tame tiat ke pas atum ke bangsuri si suse apus ke bang pharoi ni la somong se selection mama phansi pinai ma ita la somong matame itum sa richard tok bi bangge nimitha mo silong nangji pusi dolomara longta da tangka khoros nang ni pin pensi appointment letter pa chodlok non pini sakuri gilong numalang tha soron sing pangcho tumhan arjutha binidi rong pi tumhan arjutha sikai sitangka cross pin pensi ledak sakuri long lo tangte alang li han pini li tum akoi piret mo ba alang li ki cipudak ke ni ke claim pa citang nilang sita alang li ningkan phom mong se alang li planning lo alang li bor ilo non tame pendak richard dogbi em ke man loge loge dolomara long cultural society ki bi atumhan pen chenglok arjuta cultural kachari tumhan itu jet sa richard dogbi si ladak tangka ke cross dun dak se alang li si mithang culture ke ting hono joni alang li taun an chirap dun lo